Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны атәылахьчара аминистрра Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа рҵара шыхдыркәшаз ала, иахьа рнапаҿы ирырҭеит адипломқәа. Шьҭарнахыс дара рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы еихыршоит архәҭақәа рышҟа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акыр ицхыраагӡоуп атәылахьчара аминистрра акадрқәа рыла рхарҭәаара аус аҟны. Ари аҵараиурҭаҟны аҵара ахзыркәшо рзы традицианы иҟалеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан адипломқәа рыҭара. Ари ахҭыс еснагь еиԥш уажәгьы иалахәын атәылахьчара аминистрра анапхгара рхаҭарнакцәеи аҭаацәеи. Хочу поздравить от имени руководства Министерства обороны и от себя лично с успешным завершением училища. Я уверен, что вы справитесь с возложенными на вас обязанностями. Хочу поблагодарить бывшее руководство училища во главе с Жиба, а также нынешнее руководство училища. Особые слова благодарности родителям, которые присутствуют здесь. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны акурсантцәа аҵараиурҭаҟны ироуит адырра бзиақәа. Шәыдысныҳәалоит шәҵараиурҭа шәалгара, шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, амҩа лаша, шәашьҭахьҟа иаанхеит шәҵарамшқәа, шәаԥхьаҟа ишәзышьҭоуп аус дуқәа, шәнапы злышәкуа зегьы аманшәалара ацзаат. Аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа ирҳәон рымч-рылша зегьы аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡара ишазыркуа. Иахьа абра иԥшьоу аҭыԥ аҿы агәра шәҳаргоит, ҳаиҳабацәа, ҳашьцәа, Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз шаҳмырԥхашьо ала. Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалеит аҵараиурҭа актәи акурс акурсантцәа. Ишәыдаҳныҳәалоит аҵараиурҭа шәахьалгаз. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, амҩа лаша. Агәра ганы ҳаҟоуп шәеиҳабацәа, шәашьцәа, Аԥсны зхы ақәызҵаз шышәмырԥхашьауа ала. Аҭаацәа иазгәарҭон рыхшара арратә ҵараиурҭаҟны аҵара рҵонаҵы ргәы шҭынчыз. Ирдыруан дара арратә ԥҟарақәа инарықәыршәаны ишрызнеиуаз анапхгаҩцәа. Шьарда аамҭа, ҳҵеицәа, шәыбзиаз, аманшәалара шәымаз, шәҭаацәеи, шәаҵара шәызҵази зегьы шәеигымзаат, абри аҭыԥ аҿы иԥшьарҭоуп аҭыԥ, убри иаҵанакуа дырны шәыбзиах, шәымҩа ԥшӡахаат, шәымҩа бзиазаат. Аҵараиурҭа иалгаз алеитенантцәа уажәы рыԥсы ршьоит, анаҩс иацырҵоит арратә уалԥшьақәа рынагӡара. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәҳахәҭратә хаҭарнакра анапхгаҩы Владимир Некрасов. Аиԥылараҿы Аԥсны аҳҭнықалақьи абизнес знапы алаку Урыстәыла ахаҭарнакцәеи русеицура азҵаарақәа ирылацәажәон. Адунеи зегь иамҽханакыз COVID-19 апандемиа иахҟьаны, атәылақәа жәпакы рекономикатә ҭагылазаашьа ашәарҭа иҭанаргылеит. Убас ҳтәылаҿы имаҷым афинанстә ҭагылазаашьа иадҳәалоу апроблемақәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭратә хаҭарнакра аиҳабы. Араҟа ишьҭыхын аинвесторцәа радыԥхьалареи аҭыԥантәи аалыҵқәа аҳәаанырцә рыларҵәареи ирызкыз аԥхьаҟатәи аусеицура рызҵаарақәа. Хотели бы обсудить возможные варианты сотрудничества, привлечения инвесторов, партнёров, которые смогут заниматься поставками в Абхазию товаров, вот, продукцию Российской Федерации, так и нашего отечественного производителя поддержать на внешних рынках. Также рассмотреть хотели бы вместе с вами возможные варианты привлечения инвестиций для организации производства здесь на месте. Вот, сейчас мы стараемся глубоко изучить потребительский спрос нашего населения в городе. Вот, потом вывести ряд формул возможных инвестиционных портфелей, чтобы обсудить. Очень надеемся, что те ограничения, которые есть в Республике Абхазия, в Российской Федерации, они в ближайшее время уже будут сняты, и люди уже будут посвободнее и мыслить свободно, как говорится, и готовиться к лучшей жизни. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭратә хаҭарнак Владимир Некрасов Беслан Ешба иҭабуп ҳәа иаиҳәеит Урыстәылеи Аԥсни ахәаахәҭратә усеицура иаԥырхагоу аҭагылазаашьа аԥыхра алацәажәаразы ааԥхьарахь ииҭаз. Наш основной функционал — это содействие продвижению российского экспорта товаров и услуг и развитие производственной кооперации. Это как раз те темы, которые вы поднимали. Аинвестициақәа радыԥхьалара азҵаара шьҭыхуа Владимир Некрасов иҳәеит, проблеманы ишыҟоу Аԥсны иахьазы аҳәынҭқарратә хәаахәҭразы аинформациа џьаргьы иахьарбам. Ус иҟазҭгьы Урыстәыла акомпаниақәа алшара роуан раалыҵқәа ҳадыргаларц. Убри аан Аԥсны еиҳа иманшәалоу аилак алнахыр алшоит. Беслан Ешба иазгәеиҭеит, Аԥсны Ахадара аекономика аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәеи Аԥсни Урыстәылеи рхәаахәҭратә еизыҟазаашьақәа рырҿиареи ахылаԥшра шрырҭо. Я абсолютно уверен, что действующее сейчас Министерство экономики будет готовить такие пакеты инвестиционные по привлечению инвесторов. Разумеется, всё это будет открыто. Что касается закупок, абсолютно точно у нас будет открытая площадка, где будет, значит, информация, какие нам нужны товары, услуги в том числе. Это мы планируем сделать в ближайшее время, как только завершим реформу самой структуры администрации. Готовы взаимодействовать и вот использовать все механизмы, которые сегодня есть, или даже тех, которых пока нет, их инициировать. Абизнеси аҳәынҭқарратә напхгараҭареи рҟны иҳамоу аԥышәа ҳхы иархәаны, аԥхьаҟатәи аусеицура ҳазыхиоуп ҳәа шьақәирӷәӷәеит аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба аиԥылара хыркәшо. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр иацнаҵоит «Новая фаза кризиса: вызовы и возможные ответы» ҳәа хьӡыс измоу аҭҵаарадырратә семинарқәа рымҩаԥгара. Уажәазы уи иазкын абанкқәеи абанктә системақәеи русушьа акарантин инамадан. Аиԥылара мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеи қәымчрада ацентр аҿы. Уи иалахәын аусҭгылаҩцәа, еиуеиԥшым абанкқәа рхантәаҩцәа, Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутат Рауль Лолуа, аекономистцәа. Аԥсны аҳәынҭқарра абанктә система ихьыԥшымкәа аҿиара иалагеит Ацентртә банк азы Аԥснытәи АССР аҟны абанк хадазы абанктә усуреи рзы ҳәа азакәанқәа анрыдыркыла инаркны. Уахь иаҵанакуеит акредиттә еиҿкаарақәа, афилиалқәа, Аԥсны абанк, иара убас аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқарратә банкқәа рхаҭарнакцәа. Итрадициахаз анаука-практикатә семинар аҟны атема хаданы иқәгылан аҿкы чымазара инамадан абанктә системаҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа, дара инарыгӡо ароль ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы, иара убас ари апроблема ӡбашьас иамоу, насгьы ауааԥсыра акредит рыҭара азҵаатәы. Наша страна развивается путём, значит, сельского хозяйства и приёма туристов. Я думаю, что одним из главных направлений должна быть и банковская система, потому что она на сегодняшний день, как мне кажется, более организованнее, чем все вот эти вот остальные отрасли, и она могла бы дать серьёзный толчок для развития вообще всей экономики. Сегодня наша банковская система или расчётная система, она на самом деле не кредитует. И в ближайшее время кредитов, значит, и не будет. И не надейтесь, господа предприниматели, мы занимаемся расчётными делами, и расчёты для нас самое главное на сегодняшний день. Денег на самом деле нет. Абанкқәа русура ахатә ҷыдарақәа рымоуп. Аҳәынҭқарра аргылараҿы атуризми ақыҭанхамҩеи нарываргыланы ихадоу ахырхарҭақәа ируакуп, избанзар, аекономикеи абиуџьети роуп зегьы ирышьаҭоу. Банковская система Абхазии, в отличие от практически всех стран мира, имеет свои особенности. В этой связи опыт и инструменты, и методы, и характер работы систем банковских других стран, к сожалению, для нас оказывается во многом неприемлем. Дело в том, что отличительной особенностью банковской системы Абхазии является то, что в отличие от подавляющего числа стран мира, в Абхазии не эмитируется своя национальная валюта в качестве платёжного средства. Аибашьра ашьҭахь зусура еиԥҟьаз абанктә система маҷ-маҷ ашьақәгылара иаҿыз, иахьа апандемиа чымазара иахҟьаны уи аусура акырӡа ихьысҳауп. Уи, ҳәарада, Аԥсны аекономика ианымԥшырц залшом. Безусловно, безусловно, эта ситуация негативно сказалась на экономике в целом, на предпринимателях, на банках. Анализ финансовых потоков по итогам 5 месяцев 2020 года показал, что за 5 месяцев в страну нашу поступило более 9 миллиардов рублей по всем каналам. Это поступление на корсчета коммерческих банков, снятие по карточкам банковским, переводы денежные и так далее. За этот же период из Абхазии ушло 11 миллиардов рублей. То есть получается, на фоне того, что и так закрыта граница, и так предпринимательский сектор проседает, объём денег в экономике Это имеется в виду с учётом того, что как и на руках у населения, как и на счетах в банках, сократился на 2 миллиарда рублей. Для Абхазии это колоссальная сумма. Изеиԥшрахои анаҩстәи ашьаҿа? Ӡбашьас иаиураны иҟоузеи ари аҭагылазаашьа? Иарбан мҩақәоу иазыԥшаатәу акризис алҵразы? Абарҭқәа иактуалтәу теман анаукатә-практикатә семинар аҟны. Ситуация, конечно, ужасная, но сказать о том, что у нас нет безвыходного положения, я не могу так сказать, потому что у нас есть правительство, у нас есть администрация президента, у нас есть министерство, ведомства, банки и так далее. Политики должны сесть и решить, что нам дальше делать, мои дорогие. Собственную валюту? Я не знаю, что-то надо делать. Безденежье, он страшнее, чем этот вирусный грипп, чтобы вы знали. Асеминар аҟны излазгәаҭаз ала, абас еиԥш иҟоу анаука-практикатә семинарқәа ирыбзоураны Москвеи Лондони икьыԥхьын аилатәарақәа рылҵшәа зныԥшуаз аналитикатә усумҭақәа ҩба. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. 13 шықәса раԥхьа, арашәарамза 26 рзы раԥхьаӡа акәны аефир иҭыҵит иҳәынҭқарратәым ихьыԥшым ателехәаԥшра Абаза ТВ. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ателеканал ауааԥсыра ирыднагало адырраҭарақәа рымҽхак есааира аҽарҭбаауеит. Абаза ТВ иарҳахьеит ирацәаҩны ахәаԥшыҩцәа. Ателехәаԥшразы акыр зҵазкуа арыцхә азы ҳҭыхратә гәыԥ ҳаҭааит. Время новостей на канале Абаза, в студии Марина Будба. Здравствуйте. Служу Республике Абхазия. Сухумское высшее общевойсковое командное училище выпустило пять лейтенантов. Абар, 13 шықәса ҵуеит еиԥҟьарада Абаза ТВ аколлектив ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ауааԥсыра ирзеиҭарҳәоижьҭеи. Ателехәаԥшра еснагь иашьҭоуп ажәлар ианаамҭоу аинформациа рызнагара. Ажурналистцәа иҟарҵо анҵамҭақәа рыӡбахә ахьынтә ираҳауа, насгьы хырхарҭас ирымоу еиуеиԥшым. Если говорить честно, то самый главный продюсер на канале — это генеральный директор, и с утра есть, если какие-то наметившиеся съёмки, то есть уже нас предупредили о них, об этих темах, то этот листок я кладу ему на стол. Но если чего-то не хватает, и у нас сегодня мало съёмок, то придумать что-то интересное и новое, ну, он самый первый, кто это делает. А по поводу того, что, ну, распределяем и отправляем, те журналисты, которые чувствуют себя вот в той или иной области как бы более свободно, раскованно и интересно им там, они, конечно, сами туда просятся. Но иногда делается наоборот, чтобы журналист почувствовал что-то новое и посмотрел на какую-то проблему с другой стороны, вот, чтобы не приедалось. Аефир ахь есыҽны иҭыҵуа анҵамҭақәа здырхиоит зхи зыԥси азышьҭны аус зуа ажурналистцәа, аоператорцәеи акорреспондентцәеи ахҭыс ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы хадара злоу акы рцәымцарц агәцаракра аарԥшны рус иазнеиуеит. Самое, наверное, любимое — это то, что идёшь на работу и не знаешь, куда ты попадёшь. Ты можешь поехать в поле на кукурузу, можешь пойти в парламент, можешь попасть куда угодно. И постоянно новые люди, интересное общение. В общем, это интересно. Конечно же, как в каждой профессии, есть много всего. Есть усталость, есть какое-то выгорание. Но есть и любимые люди, к которым хочется возвращаться. Есть шеф, который просто нивелирует очень много недостатков этой профессии. Ажурналист иус аҭакԥхықәра ду ацуп. Иара аинформациа аиаша иаарласны еидкыланы ианаамҭоу ауааԥсыра рҟынӡа инеигароуп. Иҟалалоит аматериалқәа рҭыхреи аус рыдулареи аамҭа рацәа анаҭаху. Абаза ТВ аҿы қәҿиарала аус зуа рыбжьара иҟоуп аҭаацәара иалалахьоу ажурналистцәа. Шәусура аамҭа рацәаны ишәымнахуеит ҳәа шәыԥхьаӡома? Шәхатә ԥсҭазаареи ажурналистикеи реилагӡара уадаҩӡами ҳәа ҳанҵаа, абас аҭак ҳарҭеит. Я думаю, что совмещать семейную жизнь и работу вполне возможно, если ты относишься с одинаковой любовью и к этому, и к другому аспекту своей жизни. Я никогда не думала, что можно и нужно отказываться от работы в пользу чего-то ещё или отказываться от семейной жизни в пользу работы. Нет, всё можно сочетать, всё можно совмещать, если ты любишь работу, любишь семью, любишь жизнь. Русҭам Занҭариа Абаза ТВ аҿы аус иуеит уи анаартыз ашықәс инаркны. Иара ажәабжьқәа рымҩаԥгаҩыс дыҟоуп, уи инаҷыданы редакторс. Ишиашоу ицо аефир аҿы аусура иахьа изымбаз ажурналист ҳиҳәеит игәалаиршәарц аефир анцо аамҭазы иара дзықәшәахьоу илахҿыху хҭыск. Один из самых ярких моментов, пожалуй, это когда у нас работал Семён Пегов, это было также 2-3 года он у нас был на канале. Очень яркий журналист, интересный, с ним всегда было очень хорошо, комфортно. комфортно и в то же время интересно. И я читал новости, готовился к выпуску. Там был реанимобиль, который Аквафон там подарил больнице, второй городской или республиканской, уже точно не вспомню. И слово «реанимобиль» я прочёл как «реанибомбиль». И Сёма начал меня подкалывать, соответственно. Я уже готовясь к выпуску, я говорю: «Я ни за что так не скажу». И уже читая, я говорю: «Реанибомбиль». И дальше всё равно пошёл, даже себя не поправил, но настолько это было смешно и в то же время досадно. Абаза ТВ аусзуҩцәа ахәаԥшыҩцәа ирызнарго аинформациа еиуеиԥшым. Амш иалагӡаны ишиашоу ицо аефир ала ажәабжьқәа реиҭаҳәара, ахәыҷқәа ирызку апроектқәа рышьҭра, хырхарҭала еиуеиԥшым адырраҭарақәа ауааԥсыра ирбаратәы аҟаҵара. 13 шықәса ирылагӡаны ателехәаԥшраҿы еидкылоуп архив ду. Иахьа ҳара ҳусура ахәшьара уҭозар, иреиҳаӡоу малуп ҳәа исыԥхьаӡоит Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых, иполитикоума, икультуроума, испортума, ауаажәларратә ԥсҭазаара, аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара иаҵанакуа зегьы, ҳара ҳалахәны, уи иазкны, амшынҵа ахьаԥаҳҵаз. Ари, абеиарақәа, культуратә ҭынха ҳасабла, ҳара ҳканал иннагӡаз ахықә дуқәа ируакуп ҳәа исыԥхьаӡоит. 13 шықәса рыҩнуҵаҟала ҳтәылаҿы имҩаԥысит ахҭыс дуӡӡақәа. Алхрақәа, аполитикатә кризисқәа, апарламенттәи, аҳәынҭқарра ахада, иара ус акультуратә ԥсҭазаараҿы ахҭыс дуқәа, афестивальқәа. Абарҭ зегьы, ҳара ҳусура ҿы ианыԥшит, аха ҳара ҳполитикатәи, ҳтелехәаԥшратә принципқәа урҭ рымԥсахӡеит. Ҳтәылаҿы аус зуа раԥхьатәи иҳәынҭқарратәым ихьыԥшым ателехәаԥшра Абаза ТВ аефир ахь ицәырҵит рашәарамза 26, 2007 шықәса рзы. Время новостей на канале Абаза. Я, Лиана Ибжноу. Здравствуйте. На информационном поле Абхазии появился новый субъект. Первая независимая телекомпания. Мы делаем свой первый шаг, прекрасно осознавая, какие трудности ждут впереди. Но желание сделать что-то нужное для своей страны придаёт уверенность в собственных силах. Уи инаркны ателеканал еиԥҟьарада ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ахәаԥшыҩцәа ирызнанагот. Раԥхьатәи амш аҽны иазгәаҳҭаз аефиртә аамҭа ҽынла асааҭ 1 абжа азыҳәа ҳашиашоу аефир ахь ҳцәырҵны, иахьатәи ажәабжьқәа рыда даҽакы уи аҭыжьымҭаҿы иаламҵакәан, нас ахәылԥазтәи ажәабжьқәа 19 сааҭи 30 минуҭи рзыҳәан, ҳҭыҵуа, нас аиҭарбара ауха ишьымҭани. Абри 13 шықәса раԥхьа иазгәаҳҭаз аефиртә аамҭоуп. Абри аамҭа ԥсахрада, ҽынла даҽа ҭыжьымҭак ацҳҵоит. Ҳандырџьогьы, ҳандырҽхәогьы, сара сеигәырӷьоит, избан акәзар, аԥштәқәа аԥсҭазаараҿ иҟазароуп, агәаанагарақәа еиԥшымзароуп. Ҳара асовет аамҭаҿ ҳанхаӡом, ҳара зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы иҟоу агәаанагарақәа шаҟа иҭбаау убасҟак ҳара ҳахәаԥшцәа, алԥшра, алхра азин рымоуп, ҳара ҳзгьы уи беиароуп. Аԥсны ахы аҵыхәа имҩаԥысуа ахҭысқәа мҽхакы ҭбаала раарԥшра, иобиективтәу аинформациа ауааԥсыра рызнагара хықәкыс иамоуп Абаза ТВ. Араҟа рыжәҩа еибыҭаны аус руеит 35-ҩык. Рашәарамза 26 рзы аканал ишамшныҳәогьы, абжьааԥнеиԥш иахьагьы иара ажурналистцәа рус нарыгӡоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаажәларратә палата ателеканал Абаза ТВ ирыдырныҳәалеит 13 шықәса ахыҵра. Аканал аусзуҩцәа руалԥшьа гәыкала инарыгӡоит иҳараку апрофессионалтә ҩаӡара аманы. Ирзеиӷьаршьоит арҿиаратә қәҿиарақәа, ишьҭырхыз ахықәкы анагӡараҿы аихьӡарақәа, ажәабжь бзиақәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ирыдырныҳәалоит ателеканал Абаза ТВ 13 шықәса ахыҵра инамадан. Ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарраҿы еиуеиԥшым ауаажәларратә институтқәа аҿиара амҩа иананылоз аамҭазы, амассатә информациатә хархәагақәа иҷыдоу аҭыԥ ааныркылон. Убра инарылагылеит ахатәы телехәаԥшратә канал Абаза. Усҟан ишьҭнахыз ахықәкы есааира амҽхак аҽарҭбаауа иааиуеит. Ателеканал Абаза ателехәаԥшцәа ирыднагало ажәабжьқәеи адырраҭарақәеи актуалра рымоуп, иубарҭоуп аинтерес зҵоу апроектқәа рыԥшаараҿы ақәҿиарақәа шаадырԥшуа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыреи ателеканал Абазеи реимадара наҟ-наҟгьы аҽарҭбаалоит, ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, аҭынч ԥсҭазаараҿы агәеизҳара зҵоу ажәабжьқәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Иааиуа аԥсшьарамшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.